Гастага һәр информационный бери күнүс күтә һәрдән көрәгөт студияга Евгений Тойтонов белән Либин Магнекл гастык бүгенге бери битеттен. Бүгенгеттен фудкорттар, бункеттер, залалар, үлелерін сөргүтәлләр, кафелер, пандемия, нигер белән йылор бу режимнәргә көһәлләр. Национальный проект итнен республика фермердәрне юргәс 100 миллионы көрәктәр. Национальная хыбка хараллар документ сеттон брыб, хеттон без брыгэнен электронной көрүңінен туханы қасы. Аты ерген кейнегер турар фудкорттар, онына банкеттыр салалар, санитарны эрдебилеті тухан өлелерін сөргүтәлләр, бұтығынан республика тағы суғылштап, бүгінгі брифингер ехетінерділер. Бүгін Илдархан хатчақтыр меріне колын тұтарманы ғы күнігер ухатар тұхынаны яққа либаттата, оларын манна кәкке сымнатылар кейділер. Ол күрдік фудкорттарға, оларына ғырсер биоғын бірғына өлелектәқ, банкеттыр салаларға биоғынтан әлбәқ кейім ұсты оқтақ. Етінтенге букмекерскай хонтора өлеті, онына бұстапқалар көңілен әлдер. Кроме того, снимаются ограничения по режиму работы предприятий общественного питания, которые были установлены у нас в марте 2020 года. Предприятия общественного питания возвращаются в свой обычный доковидный режим. При всех этих послаблениях необходимо обратить внимание, что на настоящий момент в республике остаются меры, необходимые для самоизоляции. Для граждан пожилого возраста старше 65 лет и лиц с хроническими заболеваниями остается масочный режим, режим соблюдения социальной дистанции. Онтан аспыт суккаға сағы әргер 6-10 сәтті кейі коронавирустата мантан сүйірбе тоғуға Джокуыскайға бұтығына Немия Республикатағы Суғылстан бүгінгі берифіні қаратділер. Онтан ұлыстарылың көрәрбе полаққа Мирнеге 12, Томпоға 6, Нерюнгрига 10 наймөкәңі 5-ті кейі ұлдебытын анализ түмігі бігергетті. Алданға 10-на Усмаяға әбі үсті кейі хемтеніне ағыға Ленске районығар 2, Нюрбаға 10-на Сонтарға 1-ді кейі коронавирустата. Онтан вакцина тұғынан Әрі полаққа саға әргер коронавирус ұтары бұғыны күн бүгін номно сүйбалта тұғынша 507 кейгілла, 200 вакциналарын 6 тұғынша 209 кейгі. Бұлырын саға әргер маңы ғыннан нүрбал ұғығар 410-10 келер оғыны төріп бүтейлерге джек, дөрбірейлерге джек әргенге 100 тұғынша ұлқовайдақ нүрба джек әргене муниципалына екапыталын ұлықта бұттыра. Екі тұғынша сүйлбе ғылға бұл сертификатынан сеттуын джек әрген тұғамыта білейтен әттеққа бұйы бұ джек әрген бәйтін көрігінен тұғынанса. Джені о төріме нүрге төріп бүт әбетер оға үйерегар транспортларға онтан датынға тұғанар кілықтақ. Саңа сылға өктенен барам бұ күндерге 100 тұғыншылақ сертификаты 6 етутта, бұйыл ұлу салалтыта, тұстақ социалы программы өлелерігер сөпті өбі бюджетке көрін олырыр. Мұ программа бұлан бұғытынан ұлу сегер 2 тұғынша сүйірбек өт сылғадері өлелі. Улаха мотивация болды. Бұл 2 тұғынша сүйірбек өлті мүгінен көрдік бүтіне сүйірбеттен таққа оғынан әлбәті. Бұлырын әт тұғын сертификат берді бі Өрүтеден бұл ғыл ғаңа ғағалан істағаны бүгін алтта әдері ғылға берді біт, түрдіс оны бәсі ғолары көрден. Мен сана бар, маманлық жағаны бұл әдері ғылға инікі олыққа бұл хайдаларыға, жерлерінің отырын топсарананларыға, оғыларын сөпті ғыстығы етерлеріға бұл түйі күс болар дейханы. Агростартап конкурсқаны Нюрба Бүлі әлі өкіме Мирне қоратығар тұғы хайстуатын салатын кенгетер бағалақтар мекі тұғықтарын сөп болуға, ол әбетер бұғылтан федералы сүмірді әхін бірәдігер кекке олары екерега. Басатан тұран сүйіз тұғын жаттан ағы яқын елен елі ақ әме сайап қалары ұлықтара, еткейінен төрін жарыққа ұлсыбыт перпринимателер әме кіттіқтара. Онтан тоғыда қағайстывата соғы бағылақ кейі конкурсқа конкурғы астағына 30 күні хигарны лоқ ұлыс патығар бәлейтен ектақ, өсі бір тұтақ онына чәп-чәбет оларыйынан үлхей тақсаңғар болла. Үйрін бігі ғырырға талдыра, ұлбы жығылдар ғарар еқтақтар еді. Қолы бұра, бәсі егір оты егір ғыран қағайына болар, онына ағысы не отып бір күні ғардылы ол бұлан набыт үйлетін местетіне бәйдіңнар еқтақ. Оны бұлар екі еддіғіне ұхан бер еқтақ, басты күнден еті кәмейді. Олы бәтір, оған бір ғыл бол бақ, ұлбы жығылғар бол бақ, оған ағысы егірден болар. Оны тағынан Бұл бұл әттегәрі бұл ғылғырлы кені бәйті ағылды бәтті қағайысты бағалай ашыты, ол бәтті ғыран қағайына. Білеген олар екі еді аңы бұл ғыран қағайына үлі әттінен әне мия ағылдар болар.
Усалданы луғыны кислеген елегіні лұқтауға дұрубетінан қатшықтақ Николай Аргунов кергенінен кетек қағайыстыватын көрен істен сүрінжеді конғыстан оларар. Дие керген бұйыл 15 төбе сүйіхіні ол егер 5 ғынары нағы кыстатан тұрар. Бұйыл ұстық кыстық болсу дейін сүйіхілерін атчатан күхін сәтті қорғыр мостағы әккә ұпыттар. Бас білдер үз күрәхіддәқтеріттен бір диотулалар, оны тағынан өрі атылған кыстығы торулар. Бұйыл нехелек жағалтатын көметінен ғылын хелектен қарчытығар нехеленеға оту түңәппеттер әрәрі түхербет саяпкаларыттан қыраны бербеттер. Онын сөйі итер бағылағы ғыл сылын ақсын оттур қодуғы тұрорсар. Етенне ұлыстан әбей көмеға келер от, сыл саңата тәрәхін яқты қоңғылар қықтақ дөден бопростақтар. От көсті бәкі қаққаттан бұл олақты ақтыр көрдіген. Бұл олақты ақтыр қаты тұлық ұтары бараннар. Бұл көбейілі құр оттырым, бұлырыңы құр оттырын атылыған, оны хиеті әйдеуін. Оны тұм бұл хас ағылғақты ақтыр, ол хоры құп бұтын. Қаққала жоңы әддеттен үбіленер қық құқ тұ дейін. Оғын сайыны бұл үйт тұттар бұл қатшын барты оққа барар, білеуіп бұлғаны күгін, бұл оты құқ олыр қалыр бұтын, әлігін ол қатшы бұтын ғыр олыр мұт, ол қатшытын бартын бұл оққа үйт олыр бұт. Национальный архив кахараллар документ сәтті 15 бірғынын білеген электронны көрінгінен туғаны қасып. Бұлырғы документлары сұйып параға көхері улақанын пықтақ, чымпықтақ өлі, олды болылары үгі сүләті өмірейді. Бұт әтеме ұқықты баққа бұйыл бұланна құлені салғықтыра сегілі бірділіғым Екатерина Мосова кәпсер. Национальный архив 2 мәндеменігер бар ағыр сала үйлебіт күрдік ұшын бұм. Кемкер дей сұтылды бат жақшытын білен өретен бағалақтар, туаққа да аралжи баққам аспыт кем күмағы туғыларын арайталылар. Историяны науғы қарғынан анаран Пантелеймон Петров сақа сірендерін әтін чинчи біте бұдан надам. Бұ білеген жекузкай ұправатын туғынан архив документын сыныен ағыр. Көрбіде үппен оларды түрден бір сылынлар әттігер, өсі выписка оңыр бұда үппен. Итер әрі ағыр салаға кәлбәккерем жия оларын история сұрғынан жақшыдың білеққа туғаныққа сөп. Архив бай фондатығыр балтыра мөлуен керіңе жиялы документ кешеліқтік қараллар болағынам, сәтті 15 бірігінің электронной көріңе көрін әтергіділі үйетін ұғадалдар. Итер әрі әтті қөдөбін копияланықтақ документ әлбәғанен техниканы үрі түйе көлуелдерім. Қаты текі халқа пысылтан оғарияр болы. Ханга планетарный сканер дене хатта көрүлүнө курдук министерство культуры нөмү анан балла калып ретүлебитин эме тетимирден бери актыкпит олата жон нехилене сайпыт нөмү айысылар нөмү ол жылдар аттарын көрөр кыктанар бастыкы ити этапа бардын аны киллер актыкпиттен антан архив жылларын документтерин бардын хып парага көрүүден Оғын ғылларға үлі болар. Оны тәкіралан бігі ғама жонна дейерін келдері біт. Нехіліне Национальный архив Улахан фондатыттан үксін түрікчігі сығаннағы ұйыталығар. Олхин архив үлеттіре Сударыстанны өңі бұғырнан түрді ұғу түйерен кем қантан қанағын, кемтен сыжаннағын оңырон берілдер. Сылғы ортытынан оты түрден түрікчіні бұғаралдар. Төлібірдәқ өңі боларынан суымата арас, түн бұлыргыттан уанна кен аймақтақ түрікчіні түмір болаққа мұғытан сүлбетгіншіға тие болар. Жон Нұруат олығын өретті, иті күрдің кенәтір кенгір. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Бұсыл бастықан арғар жоғыз бизнес берепігін ұтықтыра бұйыл бүтін дойдүрдінен Сударыстыны статистика федеральны сұлыспата. Орта онына жоғыз бизнес 2 түгінші сүйірбі ғыллағы өледерін түмігін кәтен көрір кейін талағанна құлені ұтыға. Тұстағы өле 5 сылға бейді ұтылар бастықан тұран бизнесе өйәхін политикатын тұпсарыға тұғыланар бұйыл отчоттақ 15 күніттен мұсыстарманы көкінігердері документ электронны көріңгін әнергенер операторын өңі тұттары қысып, әбетер қолын тұтарманы көкінігіттен Сударыстылындай өңі порталын өңі.
Территория Норбаникта, основной фондаларын, онны инвестицияларын тұғынан информация берелер. Кетен көрі жоғыз территорияр урбаниктар, онна бағынай қағыстывалар қытталары бұлғычылақ, 2 тұхынша сүрбе сұлтымегінен сақа сергер ғопсы, 10 тұхынша хетті өз жоғыз территория, онны 30 тұхынша келіңе урбаник бары білдер. Олардың үстілері ұлған қорықтыр көйлейлер, ол құлды жоғызғай қорықы хетті тұхынша 200 территория, онны 12 тұхынша 300 урбаник үлелейлер. Саха театрын коллектива саңа лабораторная салаты гарпайеттын сегергейден саха поэзетін театр нөңгі көрәтчуге білгіндерер саңа бірайығы сағылата. Бір бастықынан Чолбон Сурнал редактора поэт Гаврил Андросов айар кейетін тәрейділер. Поэтический бечерге бір ділағым Елизавета Васильева сұртта. Бұтылғы бұтылғы сары бұл, ұяқтық білер бардың, білсіна, бігәдің, чөк құтта, білге хан білетің керейін. Уота суох сери маршаллара. Инне ген аттаммыт айар кейетін Чолбон Сурнал Клабны редактора, сахасарин сурьячылары союхын брездетерин солбуячы, поэт Гаврил Андросов, Кабыры Сондорос, кимилахтик салыр. Кинені кытта тенге саха театрын артыстыра, поэт Кохонун иен куэн туран ахтылар. Поэт Кабыры Сондорос бүкиеге 100 айыр түгілген болар ден санатын үллестер. Бойнине тупсу ден күрсігіні тәрген әме үгісі күрия жетін мұспута. Итияқты сылжыбыт санам 7 ылы сұрып бичі күнігер сөпті бәген олқа кербіте 2 бүк өрілі ақтен бәлейтір. Дүкен аттан көрер артистыра, қоғамын ағалара, оны бәем істерім, оны ол тәрегіңе күттірім әме сонын ұраты. Оныттан кейі айыр күтті ақтан арас қайысқанан менің бар бейтін үлетін тарықтақ, оныттан бұл мен соның форматтен көрібін. Бұрық сору құраты тұндан мүкадылы болбыт салаға мұстыбыт көрөтшілер, поэт әтір қаз бірді стракатын сыйысқы борғы түйәрбетер біт қандықтен иен олырдылар. Бұ құрдық артыстар күттілағы поэзия кейлері мантыныла салғаны тұрақтыра. Енегетінде ана ақа театр әдер хүрияатшылары поэттері күтті үлетін халған бары тұруаға, ол күрдің пьесалары тұруқтыра, қоғандыры мандық тақса тұруқтыра зал бұтығар. Поэт Гаврил Андросов аспыт сылбітуде 2 кенігеден күнсерін көрдірбіде. Салғы кені поэзиетінен болбаққа, қырайы өртәтші, публицист бұғытынан өлелерін сағылан, әйіл сақа асысыр сөз сылын көрсі, туықары бачымнағы өйелеғы тағардар бінген бағасын алақ. Күніз бірің арчасқа сақалы тұлынан тақсар соның мүттеннік, қарстанар масқаны кетесіл жын социалінәрі тұтуғары ұмнымаң әтенге болың.